Selamat pagi ya, guys. Inilah yang tu hari saya cakap, yang kami cat enjin B tu. Iya, ada warna dalam enjin B dia, warna pelangi tu. Inilah. Inilah enjin dia sudah siap pasang. Sudah siap masuk dia punya enjin semua. Dia sudah start hidup sudah. Tengok. Cantik. Cantik. Siapa-siapa yang berminat tu, bolehlah pigi sini kalau mau cat enjin B. Tapi ni cat enjin B ni memang susah lah. Enjin semua dibuka, wire kan. Yang hose-hose semua pun mau dibuka, kasi kosong dalam enjin supaya senang buat kerja. Ini dah bawah pun kami cat warna putih, absorber dia warna merah. Dia punya clipper warna candy emas, clipper dia dalam pun kami cat juga. Tengok cantik lah ni kereta kalau sudah siap. Ini badan dia pun mau mula sudah bikin badan dia. Nanti kalau saya sudah mula bikin badan, kalau sudah siap badan, baru saya rakam balik, saya post. Sampai dia siap, dari belum siap sampai siap lah. Ni cantik nampak. Bersih nampak. Tapi wire dia belum kena kasi kemas-kemas yang di sini, siring-siring ini. Masih lagi berjuntai-juntai, tapi akan kasi kemas juga. Kalau sudah siap cat badan, kami kasi kemas. Pasang barang dia semua, kasi kemas semua. Baru kami post balik lah. Siapa yang berminat tu, bolehlah pigi sini. Cat enjin B. Okay, thank you guys.